أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هو الأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله، خيره وشره من الله، فمعينه ونصيره في الدارين الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. بحرمة طه وياسين، بحرمة حبيبك الأمين. Džemati muslimin. Mangle phralalen, sajdime phenjalen, sledbenikja Kur'ani Kerimeskere, sledbenikja Devleskere čačipaskere. Hajde prvo te zahvalina amen amare Gospodareske, o Allah subhanehu ve teala, o jekutno Devel. Kolestar sem oleste vaver Devel nane amen. Salavati hem selami te ana amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Kova i tano posledno bičhaldo pejgamberi ki akaja dunjaja, sar uputuvači, sar opomena e Devlestar e saste džijaneske, Adem alejhi salatu ve selameskere čhavenge. Erat alem Ramazansko rat, maškaro posledno kotor taro 10 divesa e Ramazanestar, keraja jekh ramazansko družba, ramazansko. Inšallah o Devel kabuli ka kerel amare ibadetija, avdive so kergjem, namazija, postija. Pa ko amaro posti, o bokalipe, o trušalipe, ka ovel sebepi te otplatina amare kusurja karši amaro Devel. Erat ka kera lafi tema dženneti. Soj o dženneti? Kaj tano dženneti? Sar ka živi duhovno ili telesno? Ka roda li odote te ha, te pija? Ka manga te uživina ko sa o slastija thaj ekstaze sar so uživingjem ki akaja dunjaja? Phenena odote ka ovel amen hurije, dženneteskere šuže džuvlja sar nagrada. Amen isto komunikacija sar so avdive isi amen amare halalicencar. Savo i o životo ano dženneti. Erat odotar lafi ka kera. Angli mande mo čhaj tano. Angli mande melila tane. Spremno sijum sohbeti te kera. Velakin, te spodelina o dersi, te šaj e Devleskoro čačipa te resel ko svako kher, ko svako jekh profili, odoleske iskoristinen hem o Messenger te prenesinen Devleskoro čačipa, se bizi nisavi sumnja, tar tumaro share, tar tumaro spodeluvanje, partaže so ka Isi baro benefit e romane džijane ki celo dunjaja. Isi ma lošalo haberi tumenge avdive. Ale nekobor čhave kori mande hem denge ma jekh lošalo haberi kaj jekh amaro Rom, a lengoro amal, koj šunindor amare dersija, ov sine sledbenikja taro Jehovina svedokja, erat ka keden pe, inšallah, hem ka sikaven le o šehadeti, kergje jekh posebno iftari, kaninge le leda. Nadinava ma ko Allaheskoro rahmeti kaj ola šunena mo dersi da ko momenti. Selami dži ko phralja ko Madžari. So lengoro amal ka dinel islam, inšallah. Ka šunel Devleskoro čačipa. Pa te molina e Devle te phravel, pherel le mangipe, hem te genel le maškaro pravoverna mu'minja. Odoleske ked phenaja spodelinen, isi hajri. Šungjola Devleskoro čačipa. Takhjola manušeskoro vilo upro Kur'ani. Avela pe manušeske te kldinel namazi. Cidela le o vogi te perel ki sedžda, te kerel šukar salih. Pa odoleske tumen oven jekh sebepi akalestar, se o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem agjaar phenela: Koj ka ovel sebepi jekhe hajreske, te phene ov kergja odova hajri. Na džanaja jekh spodeluvanje, jekh share, jekh partaže so šaj kerela. Ponekad imani takjarela, jakha phravela, ko vilo mangipe khuvela, nekad hidajeti Devlestar avela. Odoleske amen akala hajrija te kera ko akava masek Ramazani, inšallah. Te phena bismillah, amare kafa, amare čaja, amare panja te pija. Te opuština amen, sledujnela jekh interesno dersi, a i doborom da važno dersi. Te džana soske borinaja amen, soske odova dženneti rodaja. Hem soj odova dženneti, so isi ki leste. Sar ka živina odote, sar ko suno ili čače virtuelno sveto, zamislimo sveto tano, imaginizirimo sveto tano ili realno sveto sar fizika, sar so momentalno amen dikhaja trujal amende, amare manglen, amari odaja, amari soba, hem sa so isi, pipinaja, tatinaja, o lezeti, o vkuso setinaja, i khando setinaja. Sar i o životo odote? Erat odotar lafi ka kera. Dali ko dženneti isi narodo, kaj tane o narodo ta so valjani te khuven ko dženneti, soske o dženneti tano čučo ko momenti, hem odote nikoj nane, sem dženneteskere džuvlja, dženneteskere disave hajvanja. Bismillah prvo te vakera, amaro pani te pija. amaro ajeti dželile ka prava. Znači, pravaja Suretul Bekare. I sura tari gurovniko prevod. Festaiz billah, bismillah. O Devel phenela: Ve beşşirillezine amenu. Ej Muhammed. O Devel phenela e pejgambereske alejhi selam. Raduin ker jekh lošalo haberi de. Izraduin. Kas? Ellezine amenu. Pa eke odole manušen kola verujnena. Pakjana. Inandinena. Verujnena ko Devleskoro jekhipa. Kaj o Allah dželle šanuhu tano jekh hem sem oleste vaver Devel nane. Len raduin. De len jekh radosno haberi, lošalipe de len. Ola kola pakjana kaj o Devel nane bijamo, kaj e Devle nane le čhave, kaj e Devle nane le ortako, kaske šaj ibadeti te kere, ked već ov postojnela. Ov i teko ko ibadeti, ortako nane le. Ki molitva, keda obratinaja amen te roda nešto, sastipe, bah, ili disavi želba te ispuninel, le ortako nane le. E ola so verujnena ko jekh Devel, hem prifatinge tut, ej Muhammed, sar lengoro pejgamberi, kova sian bičhaldo mandar te opomenine len, te predupredine len, so dengjum tu o Kur'ani, a ola verujnena ki leste kaj ov i miro lafi, hem miri uputa sa Ademeskere čhavenge. E ola i tane o mu'minja, so phenaja, ola i tane o muslimanja. E odola pravoverna manuša kola po vogi phravge e Devleske, hem Devleskeri mangin phergja lengoro vilo. E odole vernikon, odole mu'minen, odole muslimanen, mandar jekh lošalo haberi de len, te usrekinen pe. Ve beşşirillezine amenu. De lošalo haberi odolenge koj pakjana. Džemati muslimin, ked keraja lafi bašo pakjaibe, bašo ispravno vjerovanje, akida, ko islam akaleske phenaja, e odova imani, odova duhovno barvalipe, so šejtani mangela te čorel le taro vilo e manušestar. Iman. O pejgamberi alejhi selam trine lafencar, trine osobinencar tumačingja le. Bilan akate isi ma jekh hadisi šerifi so tumencar mangava te spodelinav le, but i važno e pejgambereskoro lafi. Se čitindor akana akava hadisi šerifi ka haljova kas isi le imani, kas isi le pakjaibe, kaskoro vilo phanlja pe ko ispravno vjerovanje ko Devel. Kaste pherdilo ko kolin imani. O pejgamberi alejhi selam phenela agjaar: trin bukja kaste ka araklon ko kalbi, ov ukusingja imaneskoro lezeti. Trin bukja. Eke odola bukja te araklilo ko vilo, o sahibija odole vileskoro tatingja so i imani, džanela so i imani, ki leste isi imani. Trin bukja kolaj. Prvo vakerela: E Devle thaj e pejgambere ka mangel le upreder o sa. Sa dži keda jekh insani na doresela i deredža pe Devle, pe Stvoritele, pe Gospodare, te mangel le poviše taro kher, barvalipe, materijalno barvalipe. Tari daj da, taro dad da, taro evladija, tar pi romni da. Ki leste ko vilo panda o imani na khuvgja, hem odova insani imaneskoro lezeti na tatingja, na vkusingja. Imani isi ko odova kalbi, koleskoro vilo pherdo i Devleskere mangipaja, pejgambereskere aškeja, hem upreder akala duj mangipa, mangipe nane, nego sa teleder arakhljovena. Vordon da, kher da, barvalipe da, evladija da, unukja da, sa. Trin bukja kaste ka arakhlon, ov tatingja o lezeti imaneskoro, phengja o Muhammed alejhi selam. Prvo buti, e Devle thaj oleskere pejgambere ka mangel pobuter taro sa so isi ki dunjaja. Dujto, ked nekas ka mangel amal, dosti, prijateli, ka mangel le hatiri Allaheskoro dželle šanuhu. Akalea o pejgamberi alejhi selam sikavela e pravoverno manušen, e muslimanen, akala so dela pe lenge lošalo haberi e Devlestar, jekh radosnica, jekh radosno haberi so resela prekalo Muhammed alejhi selam. E odola, ked ka mangen nekas taro amala, dostija hem prijatelja, ola mangena len Allaheske ko anav, so značinela kaj o islam sikavela amen te na manga amen bašo korist. Kaj nekoj tano advokati, pa me ačka ovav lea amal, ov mange jekh dive ka ovel potrebno, pa asava angli leste, Bajrameske kinava leske poklon, te šaj te takjarav lea me odnosija, a ki pozadina tar mo nijeti isi ma koristoljubje, korist isi ma, hajri isi ma. Te na bi ovel sine advokati, šaj naj te dav les sine ni selam. E o islam asavko dumujalipe na mangela. Asavko amalipe, asavko dosti, asavko prijateli, o islam na prifatinela. Bilam asavke insane, o islam osudinela, hem phenela, mazallah, odova i jekh svojstvo, jekh osobina, so isi len o dumujale manuša. Nekoj tano policajco, ki policija kerela bute, pa phenea ač ov jekh dive ka valjani mange. Ili nekoj tano barvalo, pa phenea ač, so džanea tajsa so ka desinel pe, pa lestar isi ma korist, šaj te pomožinel ma. Asavko amalipe o islam na pendžarela. Te isi amen asavke amala, valjani amen odma te kldina duj rekjatja teuba namazi karši o Devel hem te vakera: Aman ja Rabbi, man isi ma asavke prijatelja, advokatija, policajcija, šaj odole nijetea da ulum lencar amala, ama sev te šunava kaj o islam strogo zabraninela dumujalipe ko amalipe. Hem o amalipe te sine, valjani te ovel hatri islameske, Hatari namazeske, hatari te ova džemati, hatari zajedno te kera kolektivno uspeh ki religija, hem ko romano opštestvo. Te dža angle, te doživina progres hem prosperiteti sar nacija. Odola i tane o interesija e religijakere, e dineskere, odoleske da o dini mangela te ovel amen komunikacija. Znači, fi sebilillah te ova prijatelja, amala hem dostija. Na individualno korist, nego te ovel amen opštestveno, kolektivno korist, din islamijeteskoro korist. Pa o dujto znako kaj ko insani, ko kalbi isi imani, hem odova manuš tatingja o vkus imaneskoro tano, keda gradinela pe društvena odnosija, ked nekas mangela, mangela le Allaheskere hatareske, soske ov dela than ezaneske, soske ov namazi kldinela, soske ov amenge dersi dela, soske amen lestar sikliljam, soske amen mangaja zajedno ki džuma te dža, te družina amen ko Allaheskere khera, e agjaar amalipe valjani ko din islamijeti te ova. Odoleske odola prijatelja, amala, so isi amen, šunena akala dersija, te džanen kaj odma teuba valjani te keren, duj rekjatija namazi Allaheske dželle šanuhu te kldinen, ki pi dova te vakeren: Ja Rabbi, me dži akana na džangljum, ot akana teuba kerava, dži akana sa so kergjum asavke društvena odnosija. Oprostin mange, me ka ačhovav lencar amal, ama ka probinav o islam lenge ko kalbi te čhivav, ko islam olen daveti te kerav, e Kur'aneskoro čačipa olenge te prenesinav. E onda ka oven tuke manuša kola mangea len Allaheske ko anav. Vosprotivno, baši lenge da ko sudno dive ka odgovorinel pe. Soske na sine tu amalipe hatari islameske, nego sine tu amalipe hatari nefseske, bašo toro korist. Hem akava kazninela pe ko sudno dive. Hem o islam asavko nešto na mangela. Odova i dumuja lengere karaktera. Trin bukja tane ko kalbi, kaste ka arakhlon, odova insani tatingja imaneskoro lezzeti. Prvo, e Devle thaj e pejgambere ka mangel le poviše nego sa ostalo. Ked ka mangel nekas dosti, amal, prijateli, mangela le Allaheske ko anav, na bašo korist. Hem trito. Te iranel pe palal ko purano pakjaiba, ko ikone, ko vasilice, ko Gjurgjovdanja, ko odola naislamska praznikija. Te molinel pe ko ikone, te poštujnel, sar phenaja sine, džana sine o pure, o Devel te prostinel lenge, ki Kangeri. O purano pakjaibe, kote e Devleske prepišinela pe kaj le isi le, mazallah, romni isi le, čhavo. Kaj o ikone pomožinena. Uzalo Allah dželle šanuhu izmislinaja hovavne devela. Te irane tu ko purano pakjaibe, te dikhe le doborom džungalo, sar so dikhea džungalo, svesno te khuve ani džehennemeskiri phabardi jag. Trin bukja ko kalbi resle, ko tovilo. Dikh akana ko tovilo. Akava hadisi me phenava leske rengen hadisi. Akava hadisi vakerela, nali džaja keda isi amen nasvalipe, džaja ko doktori hem vakeraja, ker mange rengen te dikhav kaj mo nasvalipe. O rengen tano nešto so andre, i suština, i tajna, o garavdo, jakendar sikavela. E akava hadisi tano rengen kalbeskoro. Amen akana mangaja te dikha, isi li ma imani, dikh ta hari, ker jekh rengen, isi li ko kalbi, ko vilo imani, khuvgja li, muslimani li sijum, pravoverno li sijum. O Devel vakerela: "Ve bešširillezine amenu", de lošalo haberi odolenge koj verujnena hem pakjana. Haj ta dikh me verujnava li, pakjava li, isi ma li imani akate. Dikh jekh rengen, o hadisi vakerela, trin bukja ko kalbi te isi, isi tu imani. Te nane, nane tu imani. O trin bukja, te mange e Devle, te mange e pejgambere, hem upreder lengero mangipe, mangipe te na ovel. Sa o mangipe, teleder leste te ove. Dujto, te manglem nekas, taro amala prijatelja em dostja, so avaja džaja lencar. Te manga len hatri Allaheske. Namazeske. So ka beša ko jekh safi ked ka del pe ikameti. Te pera zaedno ki sedžda. Akava i barvalipe, akava i amalipe has. A te manglan nekas, te mange le Allaheske ko anav. Hem trito. Te irane tu ko purano pakjaibe, te dikhe le doborom džungalo, sar so džungalo hem strašno dikhea, svesno te khuve ani džehennemeskiri phabardi jag. Na, odori nikad na khuvava. Ko prevod te značinel, na, ko odova purano pakjaibe me nikad na iranava. Trin bukja akala ko kalbi valjani te ovel amen. Nadinava ma ko Devleskoro rahmeti kaj sarine amen isi amen akala bukja, mangaja amare Devle. Phravgjam leske akava Ramazani amaro vilo. Mangaja hem amare pejgambere, odoleske da šunaja o dersija. Amare dostja, amare prijatelja, mangaja amen Allaheske ko anav. Sarine so kedaja amen ko live, ko socijalno medžlisi, so 30 dive dersija ikeraja amen, zamanglem amen, amen sprijatelingem amen, amen ulem dostja, prijatelja, amala. Slobodno šaj te javinen tumen mange, slobodno šaj te pišinen mange. Slobodno šaj genena ma sar jekh členi tar tumaro kher, keda i da te ovel tumen zori, hem na džanena nešto, javinen tumen mande. Ne mora samo Ramazaneske, palo Ramazani da akate siem amen hizmeteske. Koj ka mangel pe Allaheske ko anav, ole isi len imani. Hem trito, inšallah, nikad nane te irana amen ko purano pakjaibe, te čhiva iftira e Devleske kaj e Devle isi le čhave, isi le romni, ili pa uzalo Allah valjani te molina amen hem vavere hovavne devlenge sar so i o ikone. وبشر الذين آمنوا. Raduinker, de lošalo haberi, radosno vest. Kaske? الذين آمنوا. Dži akana samo o lafi amenu tumačingja. Kur'aneskoro tefsiri tano doborom barvalo hem hor. آمنوا. وبشر الذين آمنوا. Ej Muhammed, hajde de radosno haberi e vernikonge so verujnena. Tamam. وعملوا الصالحات. Odola vernikja kola kerena šuže dejla, šuže amejla. So kerena? Žalovitna tane te dikhle čorole mangena te pomožinen le, te nakhle taro jekh so mangela peske, ikalena da jekh dinari, kerena šukaripe. Te dikhle nekas bokalo, kinena leske hajba. Te dikhle jekhe čorole kaj tano pernango, kinena leske te uraven le. Te dikhle potreba ko Devleskere khera, ola i tane prva te pomožinen. Ked del pe ezani, lengoro vilo rovela, mangela ko namazi te khuvel, ko namazi osetinela pe rahati. O namazi tani leskeri molitva, o namazi tano oleskoro kontakt e Devlea. Ko namazi ov po vilo phravela e Devleske se o Devel ole čitinela le but šukar. Odola kola postinena soske kerena šuže bukja, ola kola vozdržinena pičip taro džungale lafija, ola pičip na kerena la čurik te posaven e narodo, nego kerena la avgin, gudlarena e narodo, vikinena len ko Kur'ani, ola kerena šuže bukja. Odola kola poštujnena e Devleskoro zakoni. E odola amelu salih so kerena. Ko namazi arakhljovena, ko ibadeti arakhljovena, ko zikiri arakhljovena, salavatija e pejgambereske anena. Len radujne, i Muhammed Mustafa. Hem verujnena, hem odova so verujnena, praktikujnena, živinena, andarena le ko than. Verujnena kaj o namazi tano hako, hem kldinena. Verujnena kaj o ibadeti karši o Devel tani potreba e dušake, hem odova kerena. Verujnena kaj i čhib valjani te zauzinen la ašaribaja Allaheskoro anav, hem ola slavinena e Devleskoro anav zikirencar, Esmaul Husnaja, Devleskere 99 anavencar. Obratinena pe ko po Gospodari. Znači, ola kerena amelu salih. Ola i tano jekh asavko narodo, so e Devleskeri naredba andarena ko than, a uzalo dova, sebepi so i naredba Allaheskeri andarena ko than, ola kerena hajri hem ko opštestvo. Ola i tane korisna manuša e narodoske, e džijaneske. O narodo len dikhela len sar kandilja, ola prosvetlinena pi okolina kote ola dživdinena. Pa o Devel vakerela: Eke odole muslimanen, odole vernikon, kola verujnena ko teuhidi, ko Devleskoro jekhipa, thaj tut, Muhammed, prifatinge tu. Jekh phral pišinela dersi nane. Ajde, šaj te spodelinen, džemati muslimin. Soske agjaar? Nekobor džene pišinge soske dersi nane. Akana ka khuva odote da. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. De lošalo haberi odolenge so verujnena hem kerena hajri amelja. أن لهم جنات. Eke olen isi len džennetija. O Devel, o Allah subhanehu ve teala phenela jasno hem decidno. Eke odola so verujnena hem šuža amelja kerena, olen isi len džennetija. Soske na vakergja dženneti, džemati muslimin? Soske o Allah subhanehu ve teala e vernikonge dengja džennetija. Kobor džennetija isi? Efta džennetija isi. Ake akate o tefsiri tani angli mande, odola efta džennetija te andina len. Nali so amen sarine mangaja hem verujnaja. Ohu, koga ka počminel o dersi phenena. Spodelinen, džemato, o dersi, soj akaja situacija, but džene pišinena. Ajde, dikha agjaar. Izvininen hari, keren halali. Me da akatar te spodelinav le, te šaj sa o džemati te khuvel. Pijen tumaro pani, inšallah. Isi amen efta džennetija. Kola i tane odola efta džennetija? Džennetul Firdeus, so sarine amen džanaja baši leske, Džennetul Firdeus. Dujto dženneti, Džennetul Adin. Trito dženneti, Džennetun Naim. Štarto dženneti, Džennetul Huld. Pandžto dženneti, Džennetul Me'va. Šovto dženneti, Darus Selam. Eftato dženneti, Ilijun. Tane. Pa o Allah subhanehu ve teala ko akava ajeti ani sura Bekare, 55-to ajeti dželile, pišinena but džene. Soske na dikhena o narodo li o dersi? Akana ka dikhav soj. Sa ovela, tehnička greške, greške, problemija internetea. Zaustavinena amen ko dersi, ama inšallah hajreske neka ovel. Efendi, ker o live javno te dikhen le, soske akana samo dikhena odola soj tuja amala, trebela te kere le javno te dikhen okola da soj nane tuja amala. Allah, Allah, se sar me adava ka kerav? Ač te dikha. Mislinava kaj javno tano. Javno, javno. Javno i, samo spodelinen poviše, odoleske pišinena amare phralja kaj na resena lenge izgleda notifikacije kaj. Na, na, ne, na, ne. Hodža na kočinela phenena, o dersi prodolžin, šaj nekoj namerno kerela. Na, ne namerno, na, sigurno amare phralja. Husni zan, muslimanen valjani te ovel husni zan, šužo mislenje. Prvo mislibe valjani te ovel kaj čače pučena. Pučena čače. Pendžarava e phralen da so pučena. Dobro, ma pišinen više. Okej, prodolžinaja o dersi, samo tumen spodelinen le inšallah poviše. E, okej, dikhaja phenena. Okej, dobro. Nejse, znači, vakergjem efta džennetija. O Allah Teala so vakergja e pejgambereske, de lošalo haberi. Ve beširillezine. Kas? Ellezine amenu, odola kola verujnena, ve amilus salihati, hem kerena šuže dejla, šuže bukja kerena pe vastencar, praktikujnena odova so o Devel naredingja. E, olen isi len džennetija. Olen isi len džennetija. Kola i tane o džennetija? Phengjem, o džennetija tane Džennetul Firdaus, Džennetul Adil, Džennetul Naim, Džennetul Huld, Džennetul Me'va, Darus Selam, hem Ilijun, efta džennetija tane. Odoleske da o Allah subhanehu ve teala len isi len džennetija phengja. Džennetija, tedžri min tahtihel enhar, džennetija so telalo lengere pre thavdena izvojra, phanja. Save odola izvojra? Prenesinela pe ko jekh hadisi šerifi, me akate so zabeležingjum le, kaj ko dženneti isi jekh bari len, o anav lakoro Kevser tano. Odija len ano dženneti tani but bari hem bučavo, bilam nekola taro alimja phenena kaj o Allah dželle šanuhu jekh kerameti dengja, ked bi phande agjaar te kana, šunea zujba, bu. E odova zujba tano o izvor taro Kevseri so thavdela ano dženneti. Phenena disave islamska naučnikja, sar mudžiza o Devel dengja o kana ki dunjaja te šunen Kevsereskoro bučavost. Akana, koj pakjala, mu'mini tano. Koj nane te pakjal, leskiri buti tano. Ko odova dženneteskoro izvor anavkerdo Kevser isi štar kanajla pani, phanja so thavdena, ama taro štar izvojra samo pani na thavdela. Taro jekh izvor izbinela, thavdela avgin. Akana Ko vakti pejgambereskoro o avgin sine najgudlo, o avgin mešinena le sine phanjea, hem ki odija doba sar osvežitelno napitok, te gudlarel tu da so avdive amen isi amen sokja da, sine avgin phanjea. Akana o pejgamberi alejhi selam keda sine ano dženneti, ili o Džebrail alejhi selam so phravgja e pejgambereske sar i tano haziri kerdo o dženneti, dengja asavke habeira. Kaj ko dženneti isi jekh bari len latar thavdela avgin, avgin vakergja odole generacijake. Šaj nekoj ka vakerel: Hodža, me avgin but, but na mangava. Ki odija doba pošužo napitok taro šudro pani mešimo avginea ko tatipe, hem ko štarto, šovto veko. Taro akava kalendari so amen računinaja, ki sred pustina pošužo napitok na sine. Biljam akava i o lafi Hazreti Osmaneskoro. Kaj pošužo napitok pani mešimo avginea nane. Odova avgin, dali tano čače avgin, ili pa sar akana so ka okujina ko ajeti, sar so vakerela, ola i samo slična ked ka dikhe len, ama o vkus tano nikad probimo. Nikad ki dunjaja o Devel asavko vkus na dengja. Akana ko ajeti odova ka phrava le. Te phengjam avgin, ma mislinen dunjakoro. Koj džanela soj? Nego o Devel samo vakergja, kobor amen te ovel amen jekh vizija, jekh pretpostavka, kaj ka thavdel nešto gudlipa, nešto ked ka pije ka osvežinel tu. E odova ka ovel sar izvor ko dženneti. Tumačinaja o lafi ka den amen džennetija, a ko džennetija ka thavden izvojra. Najbaro izvor ko dženneti tano Kevseri, a ulavela pe ko štar bare lenja. Prvo len avgin, dujto mešimo pani avgin šerbeti, thud, ama na sar ki akaja dunjaja, hem hamr, vino, alkohol, so nane te makjarel i godi, hem nane te pojavinel ko insani agresija, nego ka del šenlako, ka del odova raspoloženie, te šune e dženneteskeri muzika, ko dženneti ka ovel muzika, ka ovel giljaibe, ka ovel kelibe. Hem te del tu energija, te uživine e šužipencar so o Devel ka počastinel tu ko to kher, hem so ka del tu o hurije. Eke o Devel odova akate ko ajeti phenela. Lenge isi džennetija, telal lengere pre phajnja buzi thavdena, bilam prenesinela pe, kaj ko dženneti ka ovel svako jekh kher poro zelenilo. Jekh dvoro ka ovel, melaikja našti agjaar kolaj ujrana. O dvoro e vernikongoro. Bilam prenesinela pe jekh dive o Devel phengja jekhe melaikoske: Hajde ujra te dikha šaj li ujraja o dženneti. I odova melaiko phravgja pe paka, hem počmingja te ujral. Puf! Ujraibe beršencar. Alo jekh vakti, nane le takati, ačhilo ko jekh than. Hem vakergja: Elhamdulillah, Devla, so dži akate resljum, mašallah, čače baro tano o dženneti. I o Devel vakergja: Džanea li kobor ujrandiljan? Panda na nakljan i avlin Ebu Bekireskeri. O dženneti doborom baro i. Odoleske da isi efta džennetija. But bare. Ka ovel amen but bare avlinja. Pherdo, razna lulugja, razna kašta, razna šuže granke. Ko svako granka ka ovel razno, razno voće hem jemiši so ka manga te ha. Ka ovel amen džennetestar stvorime stvorenija sar sluge. kola ka anen amenge hajba, ka buljaren amenge i sofra, hem ka phiraven amenge o napitok pali amende. Ka ovel amen biljam vodopadija ki tiri avlin. O Kevseri ka ovel jekh asavki len, taro svako jekh avlin ko dženneti ka thavdel pe šudre panjea. Pa ko svako jekh avlin, ama nane odoja tikni avlin, but, but bari avlin, ka ovel hem e manušengoro posebno, lengoro, lično, sopstveno ezero, kote ka nangjoven, kote ka uživinen, kote rahati ka oven, telal dženneteskere senke. Agjaar o Kurani Kerimi vakerela dženneteskeri senka, znači odote ka ovel bajagi kham. Ama na odova te del amenge muka, zapurno, nego odova ka ovel hoši hem rahatluko. Phenela o Kurani Azimušan. Kaske? E vernikonge kola kldinge namazi. Kola kerge ibadeti, Ramazaneske postinge. Amelu salih kerge. Lenge isi džennetija, efta džennetija. Teli lende nakhena panja, znači taro svako avlin ka ovel vodopadi, hem tu ka šumne tar to kher o šumor e Kevsereskoro sar nakhela anglal to kher, anglal ti palata, ki tiri avlin. Biljam prenesinela pe o Allah Teala ko svako kher, dži ko 73 hurije, zavisinela sa tari deredža, šehidija, pejgamberja, evlije, has mu'minja, pravoverna muslimanja, o Allah Teala ka del len jekh asavke šuže džuvlja lencar te oven. Akana ko ajeti akava sa ka phrava len. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا. Keda i da te aven paše uzal jekh kaš, hem ked ka dikhen o plodi taro kašta, o voće, قالوا, ka phenen, هذا الذي رزقنا من قبل. Akava i sar o rizki so halem ki dunjaja, dikh ličinela ki phabaj ili dikh ličinela ki banana, ličinela ki šeftelija, ki praska. Ama ked ka len te tatinen, ka haljoven kaj i forma sine slično, ama o vkus sosema promenimo. Asavko vkus o Devel ki dunjaja na dengja. A soske na dengja? Adžikere, ka čitina o hadisija, ka šunen. Ked ka mangen te čhinen peske jemiši taro kašta, ka phenen: Aj, dikhen, akala o jemišija so sine amen sar ki dunjaja. Pa ka pružinen po vas te čhinen, a ked ka čhiven po muj, ko po muj te tatinen, ka haljoven kaj asavko vkus na tatinge. وأتوا به متشابها. Ola sine samo slična. ولهم فيها أزواج. Eke lenge odote amen ka da partnera. Hurije. Len džuvlja te uživinen lencar. Ko vkus, ki ekstaza, sar ki dunjaja isto. Sa ka ovel ko dženneti da. أزواج مطهرة, so značinela čista džuvlja, džuvlja so na dobinena ko masek po hali, sar so o džuvlja ki akaja dunjaja. Asavke džuvlja ka del. وهم فيها خالدون, hem ola odote večno, večno ka ačhoven. Biljam o pejgamberi alejhi selam, ko hadisi šerifija vakerela, jekh džuvli taro dženneti, hurija, te ikalel po muj ki dunjaja. I mesečina. O čhon. O čerenja. Jali o kham ka phajrol. Soske ola asavko šužipe našti trpinena te dikhen. Phenela pe. Dovolno i šamija jekhe hurijakeri te perel. O mendili jekhe hurijakeri te perel ki dunjaja. Sa so isi ki dunjaja ka makjol taro šužo miris olakere mendilestar. Čista, šuže, krupno jakencar parne džuvlja, ka oven ko dženneti. So Allah Teala ka dodelinel len sar zadovolstvo e mu'minenge, e vernikonge. Sekako, koj ka khuvel pe romnjaja ko dženneti, ka ovel leskiri romni isto šuži sar hurija, isto ka ovel hem pe romnjaja. A odola romnja kola lengere roma ka džan ko džehennemi, a ola i tane pe ibadetea dženneteske, ola pa ka venčinen pe nekasaja taro dženneti. Bilam o pejgamberi alejhi selam prenesinela ked jekh džuvli ki dunjaja pe romeske ka pištinel, ili pe romeske jekh, pe lafencar jekh muka ka del, i hurija ko dženneti odova šunela hem phenela: Ma pištin leske, se ov i amaro. Tute i misafiri, has saibie leskere siem amen. Ja, agjaar o pejgamberi alejhi selam vakergja, tumačindor akava ajeti, len isi len dženneti. Prenesinela pe džemati muslimin, kaj ko sudno dive, ked o Devel, o Allah subhanehu ve teala, sarinen amen ka dživdakerel amen taro grobja. Ka vazdel amen taro Adem alejhi selam dži o posledno insani so živingja ki dunjaja. Hajvanja, insanja, džinja, sarine ka ušta. Ka oživina amen. Pure da te mera, ko 33 berša ka ušta. Sa terne. Bilam o kham ka hulel upreder o šero Adem alejhi selameskere čhavengoro. So narodo ka počminen te terlejnen, bilam ka tasljoven ko sopstveno teri, ko sudno dive. Pa tari odija muka so o kham tano but tato, ko dive taro sudo, o manuša, o džijani, Ademeskere čhave ka pištinen hem ka vikinen: Isi li nekoj šefaati te kerel? Amare Devleske te obratinel pe, hem te phenel: Aman, ja Rabbi, smiluin tu Ademeskere čhavenge. Lokjar olenge, se ola arakhljona ki bari muka, sebepi o kham, sebepi o tatipa. Pa o narodo ka phenen: Ajde ka dža ko Hazreti Adem, ov i amaro dat. Ka džan ko Ademi hem ka vakeren: Ej Adem, amen tire čhave siem, na žalinea li amen? O Devel stvoringja tu. O Devel po ruhi tute phudingja. O Devel tut ko dženneti čhivgja. Te moline tu te Gospodareske, te žalinel amen, ker amenge šefaati, ov amenge posredniko. Pa o Adem alejhi selam ka vakerel: Našti me anglo Devel ništo te rodav. Dži avdive agjaar holjamo e Devle me na zamislingjum, dobor mi but holjamo. Te iklilum me, te vakerav: Aman, ja Rabbi, lokjar me čhavenge. Darava o Devel te na phenel: Ej Adem, kaske rodea te lokjarav? Pa tu setinea tu li? Tu sian o prvo so ko dženneti grešingjan. Pa me avdive mange dikhava, ej mire evladija. Odoleske džan, ake o Nuh, Nuh alejhi selam, leste džan. Pa o narodo ka džan ko Nuh, hem ka vakeren: Aman Nuh, pejgamberi sian, e Devlea lafi kergjan, o Devel bare blagodetja dengja tu. Molin tu e Devleske te lokjarel amenge. Nuh ka phenel: Soj tumencar? Mange o Devel dengja jekh dova ki dunjaja, a me mi dova upotrebingjum la protiv mo ummeti, pa e Devlestar rodingjum poplava. Pa akana te rodingjum tumenge te spasinel tumen. Ja o Devel te vakergja: Ej Nuh, tu džanea li so rodea? Jekh drom rodea te tasavav te narodo, dujto drom rodea te spasinav e narodo. Me darava e Devlestar, dži avdive holjamo agjaar, na dikhljum e Devle. Džan ko Ibrahim alejhi selam. Pa ka džan o narodo ko Ibrahim alejhi selam, em ka phenen: Ej Ibrahim, tu sian o dat e tevhideskoro. Pomožin amen, o kham tharela amen, dikh, tasljovaja ko sopstveno theri, našti dišinaja više. Jekh loćaribe e Devlestar te rodel, phen leske. Se amen muj nane amen, amen grešnikja siem, a tu sian pejgamberi, tu sian nešto vaver. Tuja o Allah Teala lafi kergja. Ibrahim alejhi selam ka vakerel: Me trin drom hovavgjum ko mo životo. Ja o Devel te vakergja mange: Ej Ibrahim be, tu rodea te oprostinav e narodoske, ja trin drom tu hovavgjan. Tut isi tu trin hataja ko to životo. Akava da te phena nakratko, Ibrahim alejhi selam kote hovavgja. Znači, prvo drom hovavgja o Ibrahim alejhi selam ko po životo, keda dikhlja o čerenja, hem mislingja kaj o čerenja li tane leskoro Devel, hem vakergja: Eke, akava tano mo Devel. Phengja Ibrahim alejhi selam, akava arakhlela ko Suretun Enam, 76-to ajeti. Ili keda vakergja pe dadeske, e Azereske, o najbaro kipi phaglja o potikne statue. Akava arakhlela Enbija 63-to ajeti, ili keda phengja Ibrahim alejhi selam: Ko čačipe me sium nasvalo, Safat, 89-to ajeti. Trin drom ko po dživdipe Ibrahim alejhi selam hovavgja, em akala i tane o ajetja kote nakhena odola leskere lafija. I o Ibrahim alejhi selam e ummeteske odova ka vakerel: Me trin drom hovavgjum, ja akana o Devel man te pučlja ma, dikhen kobor o Allah Teala holjamo i amenge. Odoleske man muj nae ma te ikljova anglo Devel, ake o Musa, džan ko Hazreti Musa alejhi selam. Pa sa o narodo ka džan ko Musa, ka vakeren: Ej Musa, tu phravgjan o pani, e narodo spasingjan taro faraoni. Akana molin tu e Devle te žalinel amen, te kovljarel amenge hari, te del amen jekh senka, te našakerel akava trušalipe amare mujestar, o kham mudargja amen. Pa o Musa ka vakerel: Soj tumencar be? Soj tumencar be? Tumen dikhena li kobor o Devel holjamo? Avdive me mange dikhava, nefsi, nefsi ka vakeren sa o pejgamberja, me nefseske dikhava, me tumenge našti mislinava. Soske? Soske me ko mo životo jekh dumuk kuvgjum e manuše, mudargjum jekhe faraoneskere askere. Ja o Devel te phengja: Ej Musa, tut isi tu mudardo insani, kaske rodea oprost? Odoleske mande ma dikhen, eke o Isa alejhi selam, džan ko Isa, me avdive mange dikhava. Pa o narodo ka džan ko Hazreti Isa alejhi selam, em ka phenen: Ej Isa ibni Merjem, e mulen vazdingjan, pomožin amen, dikh o kham tharela amen. Phen e Devleske te lokjarel hari amenge, jekh senka te del amen. Pa o Isa ka vakerel: Ja o Devel te phengja mange: Ej Isa, kaske rodea tu te pomožina, te lokjara? Akala manuša, tu li phengjan lenge kaj sian Devel ili Devleskoro čhavo, pa ti daj tani odija so bijangja e Devle, so phenena Bogorodica, e Devle demek bijangja. I o Isa phenela: Me darava o Devel akana ništo te na pučel ma akale bukendar, me avdive mange dikhava. Odoleske dujraren tumen mandar, ake Hazreti Muhammed alejhi selam, džan leste. Ked ka džan ko pejgamberi alejhi selam, sarine, celo Ademestar dži ko posledno insani, anglo pejgamberi alejhi selam. Ka džan o pejgamberi, ka šunel len em ola ka vakeren: Ja Muhammed Mustafa alejhi selam, o kham voznemiringja amen, o kham thargja amen, o kham peklja amen, trušale ulem, pharile amare vošta, šukili amari čhib, tasljovaja ko amaro teri. Molin e Devle te lokjarel amenge hari, senka te del amen hari, nešto te del taro pani, akava trušalipe amendar te nakhel, aman ej Muhammed, ko to vas reslem. O pejgamberi ništo nane te vakerel, nego ka avel paše telal o arši, hem ka perel ki sedžda. Ked ka perel ki sedžda, o Allah Teala ked ka kerel lafi milostivo, kovlo, pherdo merhametea, pherdo mangipaja ka kerel lafi, ka počminel te ašarel, te falinel e Muhammede, hem ka vakerel: Vazde to šero, ej Muhammed, rode mandar soj da te rode, toro hatiri ka pomožinav. Pa o pejgamberi ka vakerel: Ja Rabbi, te isi tu mo hatiri, lokjar sarinenge. Pa o Devel ka vakerel: Ake akava udar taro pravoverna sledbenikja, bujrum barabar olencar, khuven ko moro dženneti, tiro šefaati kabuli kerava, toro hatiri lengere grevija, greške, hem kusurja karši mande. Pa prenesinela pe taro pejgamberi alejhi selam O pejgamberi vakerela: Me ka sigjarav anglo dženneteskere udara. Ka rodav o udara te phravgjon. O čuvari anglo udar ka phenel: O Muhammed, tu li sian? Me ka phenav: Va, o Muhammed, me sium. A o melaiko ka phenel: Agjaar da sine naredimo mange, angli tute nikoj našti phravela dženneteskere udara. Pa o Devel pe dženneteskere udara prvo mange ka phravel. Akava ka arakhel oven sar so ok čitingjum le, Ihja Ilmuddin, taro Imam Gazali, četvrti tom, stranica 971, džemati muslimi. Pa o pejgamberi alejhi selam palem phenela: Jekh melaiko ka ujral upreder o insanja, hem ka pištinel: Ej mu'minja, ej vernikja, pravoverna manuša, khuven akana ano dženneti, phravdile tumenge dženneteskere udara, adžikerela tumen dživdipa koleste nane nasvalipe. Znači, akatar so haljovaja, ko ahireti, ko dženneti, džemat, nasvalipe nane. Nikoj našti nasvalol. Odote nasvalipe nane. Asavki dunjaja tano dženneti. Odote adžikerela tumen dživdipa koleste nane nasvalipa. Nego isi tumen sastipa. Adžikerela tumen phravdo dženneteskoro udar. Odote večno dživdipe adžikerela tumen. Ki leste meribe nane. Akatar haljovaja kaj ko dženneti amen večno živinaja. Večno terne na phujrangjovaja. Berša nakhena, ama amen na phujrovaja. Hem nakindoro vreme hem o berša, o vakti, amen na meraja, na phujrovaja. Biljan prenesinela pe kaj ko sudno dive o Devel anglo dženneti ka vakerel sa e džennetlijenge hem sa e džehennemlijenge: Anen mange o meribe, keren le sar jekh hajvani kurbani. I o meribe ka pretvorinel pe sar bakro. Pa ka vakerel o Devel: Čhinen akana akale kurbane, hem akalea završinela o meriba. Nane više meriba. Pa odoleske ked ka khuva ano dženneti, amen ka ova večna. Meribe nane, phuripe nane, nasvalipe, dukha nane. Khuven ko dženneti kote večno ternipe isi, a phuripe ka bistergjovel. Tumenge isi blagodetja, nimetja, dar, šukaripe e Devlestar, nimeti kova na našavgjovela, hem večno ka uživinen. Isto agjaar ko Ihja Ulumuddin taro Imam El Gazali, štarto tomi, 969-to stranica. O pejgamberi alejhi selam prenesinela: Odola kola ka khuven ko dženneti, ka khuven samo Allaheskere rahmeteja, ništo vavereja. Znači, odola manuša kola ka mangen ko dženneti te khuven, ola ko dženneti ka khuven samo e Devleskere merhameteja. O Devel ka smiluinel pe, o Devel po ljubov ka del, o Devel ka žalinel len, em ka čhivel len. Biljan prenesinela pe, kaj sine jekh jahudija. Celo po životo investiringja ko ibadeti. Vetingja pe e Devleske, kaj taro ternipe dži ko phuripe tari džamija nane te iklol avri. Tari džamija ikljola sine samo te džal dži ko toaleti, dži ko abdesana so phenaja. Ruminela po abdezi, lela abdezi em palem ki džamija. Celo po životo agjaar nakhavgja akava manuš. Ibadeti, ibadeti, ibadeti. Namazi, zikiri, ibadeti. Phurilo agjaar, mulo agjaar. Pa ko sudno dive ka phenel. O pejgamberi alejhi selam vakerela. Ko sudno dive akava jahudija ka phenel: Ja Rabbi, me sijum to robo, so ikergja po lafi, po vetimo, so phengja, kaj taro ternipe dži ko phuripe ka ovav ko ibadeti ani džamija, hem ka merav ki džamija, me sijum odova. Hem elhamdulillah, me ačhiljum ko mo lafi. Avdive, tu da ačhov ko lafi, de ma mi nagrada. Pa o Devel akale manušeske ka vakerel: Ej miro robo hem miro sluga, khuv ko dženneti ama mire merhametea so žalinava tut. Akava jahudija pharo ka avel leske. Ka vakerel: Ama ač, merhameti hem žal. Ama me uložingjum trud, mo ternipe investiringjum, žrtvuingjum mo ternipe dži moro phuripa. Pa me muljum ki džamija da ibadetea. Soske akana te smiluine tu mange, soske tar to milost, keda me zaslužingjum o dženneti ili na zaslužingjum, me celo životo. Sar, ja Rabbi, soske agjaar te khuvav ko dženneti te merhametea, keda man isi ma dovolno sevapja. Keda me žrtvuingjum ma ko ibadeti. Pa o Devel ka vakerel: Dobro, ka merinav te sevapja taro ibadeti. Pa o Devel e melaikonge ka vakerel: Ej mire melaikja, akale me roboskere sevapja anen len ko mo kantari anavkerdo mizan. Čhiven leskere sevapja sa so kergja. Celo životo ibadeti, jekh gjunahi na sine le. Čhivgje len. Akana ikalen leskeri jak, ama na celo jak. Celo jak but phari ka ovel. Jekh delo tari jak, odoja ikali točka andre so i, so razlikuinela samo o boje, loli tari plavo, zeleno taro žuto. Odova ikalen, samo odova dali šaj te platinel te dikha. Na bubrekja, srce, so dengjum le celo telo, na, na, na. Samo odova, i zenica andre tari jak ikali točka. Odova den ma te dikha. Čhivge ko kantari samo odova i zenica tari jak ikali točka, keda odoja ikali točka pophari uli, našti platingja o nimeti, o blagodet, so o Devel dengja te razlikuina i boja amare jakencar. I vakergja: Ej mo sluga, sa dobor o ibadeti so kergjan našti platinea mange i boja so dengjum te razlikuine. Akana kaj ka dža? I akava halilo pi greška, halilo pi hataja, kaj o ibadeti ništo našti platinela, vakergja: Aman, ja Rabbi, muk to žal em to merhameti, čhiv ma ko dženneti, se šunava više sar thabljola i rasplamtimi phabardi džehennemeskeri jak. Jekh manuš vakergja ko Bagdad: Koj ka del ma jekh bokoli maro, 70 berš ibadeti kergjum, itikafi kergjum, namazi kergjum, hadži geljum, umra geljum, hafizi sijum, sa me sevapja leske dava, jekh bokoli maro den ma. Mo želudniko bokalo, mi roj pijela ma nešto ko mo muj te čhivav, phengja. I jekh insani angja jekh kotor maro hem vakergja: De ma odola sevapja, le mo maro. O bokalo mu'mini lelja o maro te čhivel ko muj, vakergja: Halali me sevapja ko sudno dive, 70 berš, vakerela, ibadeti kergjum, sa tuke hedije kerava, len. Keda alo jekh džukel angli leste hem havkingja: Hal, hal! Dikhlja e džukele, halilo kaj o džukel maro mangela. Dengja le jekh bokoli, gltingja jekhe dromestar. Panda: Hal, hal! Ked dikhlja, o dujto kotor da dengja ko muj, odova da halja. Akava zahidi, akava mu'mini, perela ko nesves rovindor hem pištinela: Allahu ekber, 70 berš ibadeti Allaheske, jekhe džukele na čaljargja. Odoleske amen, sar o šejtani te na ova, te phena 2000 berš namazi kldingjum, pa me sigurno dženetlija sijum, na. Te ovel sine samo namazea, samo namazea, ov ka ovel sine dženetlija. Ama nane le aški. O namazi bizo ljubov našti. Bizo merhameti našti. Setinen tumen o pejgamberi sar vakergja. Prostitutka sine. Žalingja jekhe džukele. Trušalo sine, žedno, oj hulili ko bunari, lelja odova rizik. Ki pisandala, ikalgja pani, dengja e džukleske te pijel. Odija rat muli. A o pejgamberi ko hadisi vakergja, ko dženneti khuvgja. Sebepi so e trušale džukleske pani dengja. Akava i sahih hadis, imam Tirmizi zabeležingja le. Pamtinava le but šukar ki mi godi soske but važno hadisi te kera šukaripa e hajvanenge, hem te ova žalovitna, hem kovle prema Devleskere stvorenie. Imam Ebu Hanife, setinava ma, akate o lil Imam Usfuri tano, ma te rodav le akana, taro Imam Usfuri prenesinela pe, dikhle ko suno Ebu Hanife. Dikhle le ko šužo dženneti, ko rahatluko, ko raj, ko zelenilo, panja, uživinela. Ko suno pučle le: Ej Ebu Hanife, akava šužipa ko dženneti sar zaslužingjan, sebepi teško le sar mezhebi, so sa o narodo te džandipastar koristi si len, sikljovena, hem tuke sevapja sar sadaka džerije thavdena, agjaar dobingjan akaj nagrada, ili so kergjan but ibadeti, soja zaslužingjan akava dženneti? Ebu Hanife ko suno phengja: Ni jekh, ni o duj. Me mo dženneti leljum odova dive keda pišinava sine, leljum abdezi te pišinav me lila, sapani sine mi musi, ali jekh makhi, sine jekh kapka pani, pa i makhi odote mukhlja po voš hem pijela, cidela peske pani. Žalingjum la, na mrdingjum mo vas. Ikergjum te pijel peske pani. Čalili, ujrandili, me produžingjum te pišinav. Pa o Devel phengja: Ej Ebu Hanife, tu smiluingjan tu e makhjake. A mandar pomilostivo našti ovea. Sebepi so tu smiluingjan tu odolenge so i ki phuv, tuke smiluinge pe odola so i ko nebesija. Odoleske khuv ko mo dženneti, žalingjum tu, me da mo merhameti upri tute mukljum. Sar so tu mukljan ti žal hem merhameti upri makhi. Znači, džemati muslimina, o pejgamberi sar vakergja, odola kola ka khuven ko dženneti, ka khuven samo Allaheskere rahmeteja. Ihja Ulumuddin, tom 4, stranica 202, adresa daja. Ko dženneti merhameteja khuvaja. Devleskere merhameteja. Ko dženneti amare kovlipaja ka khuva. Odoleske amen ked ka kera amaro ibadeti, te dikha amari duša kovli te ovel. Vilo, kova kalilo, ili zoralilo sar bar, nae le žal, nae le kovlipa, nae le tolerancija, nane fleksibilno ko opštestvo. Ov valjani te preispitinel po namazi. Soske panda ov po vogi na pravgja e Devleske, em e Devleskiri mangin ki duša panda na khuvgja. Dema mi keraja, akana ka objasnina ko dženneti savo tano životo. Znači, amen ko dženneti, džemati muslimin, večno ka ova. Ko dženneti večno saste ka ova, dukha nane te oven amen. Ko dženneti meribe nane. Berša, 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 ka nakhen. Ama amen na phujrovaja, večno živinaja. Za sekogaš živinaja. Odote ka ovel amen razna blagodetija. Bilam prenesinela pe, jekh manuš pučla e pejgambere: Ja Resulullah, ko dženneti ka ovel ma li gras? O pejgamberi vakergja: Ka ovel tut. Jekh uštilo: A deva ka ovel ma li? Kamila. Ko dženneti te rodingen lencar te ujran, hem ka ujran da. Akaleja ukažingja. Soj da te roden, o Devel ka del tumen. O dženneti tano jekh asavko than. Bilam ka ovel jekh oblako, o insanja ka džan, hem e Devlestar nešto soj da te roden, odotar o Allah Teala lenge odova ka del. Ama soj da mangena. Man pučle ma hodža, vordija ka oven li odote? Ka oven. Hem but pošuže nego ki akaja dunja. Se o pejgamberi odova odgovoringja. Gras ka ovel li, ja Resulullah? Deva, kamila ka ovel li, ja Resulullah? Ka ovel, vakergja. Bilam te manglan te ujran lencar, ka ujran. Te phene avionendar kergja o pejgamberi lafi. Ko svako doba različna terminja. Ki odija doba agjaar objasningja. Tajsa ka avel vaver periodija, vaver tehnologija, vaver ka objasninel pe. Ama važno, jekh tano glavno fakti. Soj da te roda ko dženneti ka ovel. Odote isi soj da te roden. Ano Kur'ani Azimušan akava ajeti dželile tano. Phenela agjaar. Dženneteskere duvajra kerde i tano taro zlatna tule. Znači, o dženneti, o khera i kerde taro zlato. Ama ponekad, asavki šara isi len, jekh tula zlatno, jekh pa srebreno, a vaver dži lende jakut, safiri tano. Agjaar i gradimo o skapoceno dženneti taro skapocena bara. Bilam prenesinela pe o Kevseri, o korito lakoro, i balani, nali, i kopana tari len, tani taro zlato, o pesoko te phene bisejra, o bara tane te phene srebro, o pani pogudlo avginestar, phenela o pejgamberi alejhi selam. Dženneteskere duvajra kerde i taro tule, jekh tula zlatno, vaver tula tani srebro. Dženneteskiri phuv zeferani šuži. Te ulo čhik ko dženneti, i čhik bilam khandela ko miski ano dženneti. Ihja Ilmuddin, štarto tomi, 974-to stranica, akava hadisi šerifi odote ka arakhen amare mangle pejgamberestar, soske celo dersi so lelum, lelum le taro Ihja Ilmuddin, taro Imam Gazali, tema džennet. Phenela o pejgamberi alejhi selam: Koj ka del ano dženneti, koj ka khuvel ko raj, ka ovel ole but ni'metja, blagodetja e Devlestar, leskere šeja so ka uravel ko dženneti, na phujrargjovena, demek, ola phurane na ovena, na gužvinena pe. A ko dženneti isi asavko šužipa, so o jakha na dikhle, Isi asavke šuže melodije šunibaske so kana na šunge. Isi asavke bukja ko dženneti so i godi odori na geli. Isto agjaar, Ihja Ulumuddin, četvrto tomi, 976-to stranica akava hadisi šerifi arakhlola. Huri ano dženneti, o džuvlja ko dženneti, ka giljaven ked ka khuva ko raj. Hem ola ki pi gili ka phenen: Amen siem šužipa, Devlestar kerdo šužipa, te dikhlen amen šaj te makjoven, te dikhlen amen šaj odma ko nesvest te pheren, asavko šužipe tumen na dikhlen. Amen siem šužipa haziri kerdo Allahestar tumenge, e džennetlijenge. Isto agjaar, Ihja Ulumuddin, stranica 4, 982. Znači, ko dženneti gilja ka oven, muzika ka ovel, rahatluko ka ovel, šenluko ka ovel, hem o hurije adžikerena e džennetlijen odote, ola odote i panda. Akana Ramazani tano, bilam ola non stop Ramazaneske vakerena: Ja Rabbi, koj postinela, ker amen te ova lengere halali romnja. Dikhen akana, akava hadisi šerifi tano but interesno. E Devle isi le 100 rahmetija. Rahmeti tano Devleskoro šukaripe, Devleskoro kovlipe, Devleskoro merameti. E Devle isi le 100 rahmetija. Keda kergja akaja dunjaja, sa akava šužipe, sa akava šukaripe, sa akava lezeti ki akaja dunjaja, sebepi jekh rahmeti so mukla ko nebesija te visinel ki dunjaja. Jekh rahmeti. 99 rahmetija garavgja len ko dženneti. Pa te i akaja dunjaja doborom šuži, so na mangaja te ova phure, mangaja seka terne te uživina ko ternipe, ko lezeti, ko hajati, ko dživdipe, te iskoristina amaro ternipe, na mangaja te mera, soske ko kefini te ovav pakjardo, soske te khuvav ko tabuti, soske te pharunen ma ko grobo, me na mangava te kldinen mi dženaza, phenela o nefsi ko insani, te i doborom šuži dunjaja, em na mangaja te mera, na mangaja te muka la, mangaja akate te ikera amen, akate večno te ova, jekhe rahmeteja. O Devel phenela, o 99 rahmetija muklum ko dženneti. E akana zamislinen i razlika taro dženneti dži akaja dunjaja. O pejgamberi, alejhi selam, asavki sporedba ko piro hadisi šerifi vakergja. E Devle isi le 100 rahmetija, ki akaja dunja mukla samo jekh rahmeti. Agjaar uli šuži i dunjaja hem privlečno Ademeskere čhavenge. A 99 rahmetija mukla ahireteske, točno ko dženneti. Ihja Ulumuddin, tom štarto tomi, 989-to stranica. Prenesinela pe koj ka phenel o šehadeti: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Harami tano te tharel le džehennemeskeri jag, hem ov ka ovel dizutno dženneteskoro. Ihja Ulumuddin, štarto tomi, 989-to hadis šerif. Znači, te manglem te khuva ko dženneti. E dženneteskoro ključo soj? Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Akava lafi te vakera, hem akava lafi te živina, inšallah. Ko kijameteskoro dive, o Devel ka phenel: Ej mu'minja, ej vernikja, lošalo haberi tumenge. Ko tumaro than ano džehennemi, avdive ka džan o mušrikja. Odola kola uzalo Devel prifatinge hovavne devela. Kola e Devleskoro baripe umalovažinge, a bajrarge statue, ibadeti kerge bašo kipja, molinge pe ko ikone, pomoš rodinge taro putja. I o Devel ka vakerel: Ej vernikja, so potvrdingjen mo jekhipe, so andingjen o šehadeti, so svedočingjen kaj me sium o najbaro hem sium jekhutno Devel, me tumen vovedinava tumen te oven dizutne e dženneteskere, te uživinen rahati, večno te živinen, pharipe te na ovel, te han, te pijen, khera ka ovel tumen, vodopadja ko tumare khera ka ovel tumen, zelenilo ka ovel tumen, senke ka ovel tumen, ka uživinen tumare huriencar, a ko tumaro than ka čhivav, ano džehennemi ka pherav e mušrikon, kola na veruinge ko Kur'ani, kola negiringe o Kur'ani, kola negiringe Devleskoro čačipa, sajgija mange namazeja na kerge, Ramazani ola ale, ola hale pile. Sebepi so na sine len sajgija e Devleske, ko džehennemi, ko tumaro than ka džan. Isto agjaar, Ihja el-Muddin, štarto tomi, 989-to strana, akava hadis šerifi ka arakhen. Ramazaneske, džemat, sajgija, ked phengjum akava da te objasninav. Prenesinela pe kaj jekh jahudija pe čhaveske vakergja: Evljat, akana siem Ramazani. Avri ma iklov. Ma ha tumaro anglomuslimanska čhave. Se ola celo familija, celo kher postinena, celo dive pani na pijena, hajba na hana. A tiri lengoro, komšijengoro, hajbaja ma iklov avri, beš khere, ha, posle iklov. Ko krajo taro masek Ramazani, ki 27-to rat, ko suno dikhela e pejgambere, hem phenela o pejgamberi leske: Sar kergjan sajgija e Ramazaneske, o Devel da, o melaikja da, o pejgamberi da, o Ramazani da tutar zadovolno. Odoleske prifatin Devleskoro čačipa, hem akava jahudija džangavela pe taro suno, a leskiri čhib izgovorinela: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Znači, jekh jahudija, so na sine muslimani, sajgija kerindor Ramazaneske, na mukhlja pe evljade te hal, te pijel, te voznemirinel e muslimanen. Odole sajgijake o pejgamberi alo leske ko suno. E pejgambere ko suno dikhlja. O pejgamberi ko hadisi vakerela: Koj man ko suno ka dikhel ma, te džanel kaj me sium, se o beng ko moro muj, ko mo sifati, ko suno na pretvorinela pe nikad. Odoleske manuša koj na kerge sajgija Ramazaneske, hem phenena: A, o Devel džanela, pa so te garavav ma e narodostar. Au, au. Popharo nešto nane. Popharo nešto nane. So Devel da vakerela: Posledno so ka ačhol tani iladž hem i sajgija. Odova te gelo, taro manušipe iklilen. O Devel te džanela, o narodo da te džanel kaj si odova. Valjani ladž te ovel, valjani te ikera amen odoleske. Hatari Ramazaneskoro sajgija, jahudija muslimani ulo, e pejgamberestar muslimani ulo. Amen, Mehmet, Asan šaj te ovel amaro anav, te na postingem, hem sajgija na kergem e anglovernikja e Ramazaneske, onda sar ka očekujina ko sudno dive o Devel te mukel po merhameti upri amende. O Devel te uputinel sarinen, inšallah. Phenela ko sudno dive o Devel telal o arši ka ikalel jekh kitapi. Ki leste ko odova kitapi pišinela: Miro milost nakavgja miri kazna. Maškaro milostiva, najmilostivo sium me. Ni jekh daj da našti te ovel pomilosno mandar prema po evljadi. Pa odova dive o Devel ka prostinel o grevja sa e vernikongere, kola vakerge: La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Hem sledinge e pejgambere. Ihja el-Muddin, štarto tomi, stranica 98. E akana amen ko dženneti, džumakoro dive, džemati muslimin, inšallah, ka khuva. Ko dženneti ka khuva, hem so ka ovel? Ko dženneti odova dive keda ka khuva, ko amare šuže khera. Biljam keda ka khuva ko dženneti, ked ka dikha o šužipa e dženneteskoro, samo so pravena pe udara, hem koj kolestar khuvela o dženneti odma dikhela o strane, o zelenilo, o šužipa, o gradbe, odova, odoja khande dženneteskeri, trin dži ko efta drom ka oven manuša so ka peren ko nesves. Ka onesvestinen pe, soske našti trpinena asavko šužipa. Našti haljovena čačipali akava, kaj resljum, savo šužipe doresljum, savo radost tano akava, večno akate živinava, savo barvalipe akava, čorolipe akate nane, muka akate nane, bok akate nane, problemi akate nane, dukh akate nane, nasvalipe nane, non stop ternipe isi, uživinea ko ni'metja Devleskere, o narodo tari odija panika ki godi, jekh po jekh ka peren ko nesves, sa dži keda o melaikja na vazdena len, na vakerena lenge: Allaheskere izinea više ma per. I ola ka aven ko takati, radosna sarine, ko pe khera khuvena, taro khera više pravgjona, o hurije prvo ikljona, hem adžikerena e vernikon, odova jekh baro lošalipe, te phene but hasreti sine, but vakti na dikhle pe, a but pendžarena pe, soske taro muj ka dikhen savo šužipe adžikerela len, savo lačhipe adžikerela len, savo merhametluko adžikerela len. Pa o narodo ka khuven ke pe khera, a o sluge lenge ka praven o udara, ka sikaven save odaja isi len ko khera, save jatakija isi len ko khera, savo barvalipe hem jemišja isi len ko dvojra, save vodopadija thavdena ki lengeri avlin, save bazentija isi len ki lengeri avlin, savi muzika ka šunen ko lengeri avlin, sar ola ka keden pe, keda sa o mu'minja, svako jekh melaiko ka lel jekhe mu'mine hem ka legarel le ko po than, ka lel jekhe verniko ka legarel le ko kher, ka lel jekhe verniko ka phiravel le ko odova kher, e odova dive isi jekh haberi da sarine keda ka khuva ko amare khera, rahatluko ka dikha, ka manga dženneteskere šeja, soske nange ka ova ko sudno dive, sa nange da tar bijame. Hazreti Aiša vakergja amari daj e pejgambereske: E Resulullah, nange ka ova, nane li te dikha amen? Na, vakerela, tari dar nikoj nikas nane te dikhel. Pa posle ko dženneti ked ka khuva, ka urava amen dženneteskere libas, šeja, but šuže šeja, sar svila tane, but nežna, but lokheste, but komotna šeja, opišinena pe ka oven, sekoj po vkus, sekoj po stili ka uravel pe, pi boja ka uravel sar so mangela, odova i sa e Devlestar blagodet ko amare dženneteskere khera. E akana odote, odova prvo dive džumake, o Allah Teala ka kaninel amen ki sredba oleja. Pa sarine lošaleja, subhanallah, subhanallah, subhanallah. So ka ovel, sarine ka redina amen ko safja, a taro safja, najviše safja, mu'minengere, muslimanengere, ummeti Muhammedeskere safja ka oven. Inače, sa mu'minja so, odnosno ka oven, Muhammedeskere sledbenikja, mislingjum, kori lende. Najviše safja Muhammedeskere ummetija ka oven ko dženneti. Prenesinela pe kaj o Devel ka kerel jekh tedželijati. Na kaj ka dikha has e Devle. E Devle has nikoj našti dikhela le, soske o Devel nane materija. O dženneti tano materijalno sveto, ov arakhlola akana momentalno upre ko nebesja, avri tari akaja galaksija. Materijalno životo tano, džehennemi da momentalno postojinela, materijalno životo tano, astarea, khuvea, dikhea le. Ko džehennemi jag nane akana momentalno, ačhavdo i sa. Jekh a pištin ka šune o glaso, ništo nane. Ko dženneti čiriklja isi, dženneteskere hurije isi, čuvajra Ridvan alejhi selam melaiko isi, melaikja ujrana. O dženneti tano čučo, e kaj tane o mule? O mule tane ko berzah, ola živinena isto ki dunjaja, o pejgamberi vakerela: pazinen, tumaro grobo ka ovel ja dupka džehennemeskeri, ja jekh bavča džennetestar. Znači, o grobo tano o berzah. Te sian mu'mini, verniko, namazlija, ibadetčija, slobodno ruhi sian, phirea, družinea tu vavere mulencar, te tetkaja, te tetinoja, dikhena tumen, bešena, panč-šov mule, 10 mule bešena, dunjajatar haberija lena, šunena, interesinena tumen, džana, kaj mangena džana, upre ko nebesja kedena tumen ko kher El Bejda. te i o ruhja phanle, te i o ruhja azaplime, kaznime, ola i tane ano kabri, stesnimo o kabri, o kokala bilam jekh vavereste agjaar sar menge me phagjona, upri lende jag džehennemeskeri isi, jekh sap ikljola e Šudžaul Akreu ko kabri, em phenela: Naredimo i mange te kazninav tu soske kan na dengjan ezaneske, sedžda e Allaheske na kergjan. O namazi na kldingjan, akana me ka kazninav tu, phenela. Ola i hutama, phenaja, berzah hutama, džungali, jagvali daj so lelja e čhave ki angalik, hem na mukela le, hem tharela le, e odoja i tani i kolebka, o kabri, i kolebka džehennemestar e kjafireske, munafikoske, hem fasikoske, grišnikoske, inšallah, o Allah Teala amen ka arakhel amen akale azapestar. Ama odola džennetlije tane rahati. Akana momentalno ko džehennemi nane narodo, ko dženneti da nane narodo. Ko sudno dive keda o Devel ka vazdel amen taro grobija, hem ka sudina amen angli leste, e tegani ka vakerel pe džaja dženneti ili mazallah, džaja džehennemi. Bilam akate keda siem, te vakera akava hadis šerif. Sarine ko dženneti ka khuven. Ačhile akana samo o džehennemlije. Zamislin, tu sian lenca. Kuku, gele akala ko dženneti, tu ačhilan. Savi muka, savi dar. Pravena e džehennemeskere udara, em e melejkonge vakerena, akala i džehennemlije akana. Jekhe po jekhe, ma žalinen, sarinen frden len ano džehennemeskeri jag, večno odote ka thavljoven. I akala sarine ko prange phanle, koj nae te mangel te džal, koj ka gurinel pe, koj ka kerel pe. O Devel ka vakerel: Adžikeren. I o meleikja ka adžikeren. Ej grešnikja, sebepi so grešingen, mo lafi phaglen. Ama tumendar, kaske sium me borčlija, neka uštel, em sebepi so leske sium ko dugo, ka čhivav le ko dženneti. I akana ka vakerel, hem o meleikja šunena akava. Hem odola dizutne džehennemeskere više. Phenena: Ja Rabbi, sar amen tuke, sar tu amenge borčlija sian? Sar šaj o Devel te pučel: Ej grešnikja, kaske sium me ko bordži, kaske isi ma dugo, neka uštel, neka rodel o bordži mandar, ka čhivav le ko dženneti. Kaske sian borčlija, ja Rabbi? I o Devel ka phenel: Nali dodeka sien sine ki dunjaja, sien sine nekasaja holjame? Da. E pa nali gelen hem vakergen: Mo phral, me grešingjum be. Ker mange halali. A tumen oprostingen. A koj oprostingja, ov lela mo sifati e merhameteskoro. A me phenava, tu oprostingjan, hem na sian pobaro oprostuvači mandar. Pa me uljum tuke dugli akana. Dužinava tuke. Borčlija sium tuke. Tu oprostingjan, me da tuke ka oprostinav. Ej tumen džehennemeskere dizutne, te isi tumen nekaske so oprostingjen ki dunjaja, ušten, roden tumaro hako mandar, ka čhivav tumen ko dženneti. Pa ka ušten odola kola ki dunjaja oprostinge pe dijake, so i daj muklja le sar tikno. A ov kedingja holi, hem vakerela: Šun, tu našti ovea mi daj, me nikad na šungjum tu, nikad na dikljum tu, tatipe nane ma. Našti prifatinava tu, hem našti oprostinava tuke so mukljan ma sar tikno. Ama te setinel pe ko akava hadisi te oprostingjan, hem te vakere: Oprostinava tuke. Okej, tamam. O Devel vakerela: Tegani ovela tuke borčlija. Soske tu merhameti sikavgjan, o Devel tuke ko posledno merhamet dive, ko posledno momenti merhameti ka sikavel. Nekoj tuke naštetingja, zulumi kergja, iftira čhivgja. Hem tu phenea leske: Naš, oprostimo i tuke. Na ikerava tuke holi. Grešingjan, okej, dža. Oprostingjum mandar, halali. Tu tegani kerea e Devle borčlija tuke. I o Devel vakerela: Ej, dizutne džehennemeskere, isi li nekoj tumendar kaske sium me borčlija? Pa ola ka phenen: Ja Rabbi, sar šaj tu nekaske borčlija te ove? Tumen so oprostingjen odolenge so tumenge kerge šteta, me avdive tumenge ka oprostinav. Za vozvrat tumare merhameteske. Odoleske da amen, džemati muslimina, akale dersendar goditela, akana Ramazani tano, koj kasaja tano holjamo, koj kasaja na kerela lafi, odma halalluko te da. Soske, soske e Devle peske borčlija ka kerel le, hem ka ovel le jekh džokeri tajsa, ko sudno dive, ko rizik, te ikalel odolea te spasinel pe. Ja. Te oprostina. O islam ljubov. O islam mangipe. O islam kovlipe. O islam te oprostine. Barencar ola, lulugencar amen. Muslimani tano sar phuv. Ki phuv frdela pe gunoj, džubra. Ama phuvjatar ikljola samo šuže bukja, jemišija. Eke agjaar, muslimani ka ovel sar phuv. Sarine ka gazinen le, ama lestar samo voće ka ikljol. Muslimani tano sar oblako, ko šuke thana pani dela. Muslimani tano sar nuri, ko karanluko svetlina dela. Ov i fleksibilno. Ov na holjanela. Te holjangja, pe nefseske holjanela. Muslimani, ta doboro merhametčija, e šejtaneske da te šunel, phenela: Subhanallah, počmingjum te žalinav le be. Kobor šteta kergja peske. Muslimani nikas na mrzinela. Kaste ko vilo mržnja isi, verujnen kaj ko leskoro vilo imani na khuvgja. Kaste ko vilo holi isi, verujnen ov panda e pejgambere na pendžargja. Ama isi le džandipe Kuranestar, šaj. E benge da sine le. Na ulo, na ulo, aški na sine le. Samo aškea ko dženneti khuvela pe. Dikhena, merhametea. Tu oprostin nekaske, o Devel ovela tuke borčlija. Hem phenela: Tu mandar pomilostivo našti ove. Khuv ko mo dženneti sebepi so prostingjan. Smiluingjan tu odolenge soj tane ki phuv. Smiluinge pe tuke odola kola i ko nebesija. Khuv ko dženneti, koleskere udara buvle, buvle pravde. Samo so ka dikha e Devle. O Devel ka kerel jekh tedželijati ko dženneti, amen. Ko odola safja ka pera ki sedžda, hem o Devel ka vakerel: Ušten! Ko dženneti na rodava tumendar ibadeti, ko dženneti na rodava tumendar namazi. Samo slavinen tumare čhibjaja mo anav, zikrullahi šerifi keren, akate više ibadeti me tumendar na rodava. Ki dunjaja sine odova. Akate ko ahireti roden so ka roden. Uživinen ko moro blagodet. Hem ko odova momenti dela pe jekh haberi ko dženneti. Kanime siem te dža ko bijav. Čače, ka dža ko bijav. Odma pali odova džaja ko bijav. Kanime siem, ka dža kere, ka urava amen, ka spremina amen, amare manglencar, amare pašutnencar, ko bijav ka dža. Kaste? Muhammed alejhi selameskoro bijav. So? Amare pejgambereskoro bijav. Ka dikha akana e pejgambere. Ka ova e pejgamberea. Leskoro bijav. Pherdo džennetlie ko bijav i kanime. Kasaja ženinela pe? Hazreti Merjemaja, Isuseskere dijaja. Trin romnja lela odote ko dženneti. Musaskere phenjaja e Gulsumaja, hem faraoneskere romnjaja, o faraoni so mudargja pe romnja, sebepi so verujngja ko Musa, e Asijaja. Trine čista džuvlja evlijencar, o pejgamberi ka ženinel pe ko dženneti odova dive, hem amen džaja direktno sarine ko bijav. Prvo khujiba ko dženneti, palo amaro smeštaj ko amare šuže khera, jekh baro radost, dujto radost, tedželijati Allahestar ka dikha, Ka dikha Allaheskoro šužipa, ama na bukvalno e Devle te dikha, nema šansi e Devle has te dikha ki pravo forma, odova ko sen tumare gogjatar, vaver dersi odotar ka kera lafi. Ako isi asavke argumentija, točno isi, o hadisi vakerela ka dikhen e Devle sar so dikhena i mesečina, ama amen i mesečina dikhaja so pomoš khameskiri svetlina. Znači, jekh tedželijati dikhaja, so pomoš na nešto, nikad našti has te dikha. I palo odova so ko dženneti ka pera e Devleske ki sedžda, o Devel ka vakerela: Kate na valjani mange ibadeti, ušten, slavinen samo mo anav, akate uživinen ko mo rahati, večno sien, so i da te mangen, roden, me ka dav tumen ko dženneti. Dela pe haberi kaj siem kanime ko bijav e pejgambereske, ženinela pe Hazreti Mejremaja, Hazreti Asijaja, hem Ummu Gulsumaja, Hazreti Musaskere phenjaja, džemati muslimin. Eke agjaar ko dženneti, inšallah, sarine te khuva, agjaar o dženneti ka ovel. Allah Teala rahmeti, merhameti te del sarinenge, šansa sarine ko dženneti te khuvel, inšallah. Svako jekh mu'mini, nikoj ko džehennemi te na džal. Završinena više o dersija taro masek Ramazani, tajsa sigurno ka ovel posledno live, tajsa ka okujna palem dova, inšallah. Tajsa te manglen ka kera jekh kontaktno emisija, tajsa ka muka isto agjaar live, hem ka družina amen, te javinen tumen, te vakeren so isi tumen te phenen. Našti doresava sarinengere pučiba te odgovorinav, ama mukaja palo Ramazani palem ka odgovorina, palem ko kontakt ka ova, e Devleskere izinea. Deva mi keren, garavdi tani Lejletul Kadr, sar so vakergjem, posledno 10 rakja tane ibadeteske, ibadeti ma bistren, nafile kldinen, tumare zekjatija hem sadaka den ko than kaj so valjani te den, ko ofto kategorije sar so o Kurani andinela. O Allah dželle šanuhu te pravel pe rahmeteskere udara, te takjarel tumaro vilo, tumaro kalbi pe mangipaja, inšallah. Sebepi so avdive rumingja pe mo printeri, na ikalgjum tumare pučiba ko listo, hem našti čitinava len. Inšallah, vavere dromeske ka muka. Mukava tumen ko Allaheskoro emaneti, e Ramazaneskoro šefati, pejgambereskoro šefati te ovel upri tumende, hajri inšallah te dikhen. I sekako kaj ko akava masek sine amen hem phralja, hem manuša, kola khuvge ko amare lajfja, nekad na komentiringe šuže lafja, nekad phenge džungale lafja, me mo halalluko dava lenge, oprostinava lenge, na lava lendar nisavo kusuri, na astarava holi lenge, naprotiv, molinava ma o Devel te del lenge hajri, a te oven odola čhave uzi mande, vallahi, hem ka kinav lenge poklon Bajrameske, soske hem odolea ka ana len ko pravo drumo, hem da odola so pišinena lošna komentajra ko amare lajfja, lokjarena amen taro grevija. Pa akava šukaripe so kergja amenge, amen siem borčlije lenge te kina hem poklonja. Mukava tumen ko amaneti Allaheskoro, oven gudle, oven loke, oven merhametlije, oven lačhe insanja, oven fleksibilna, ciden o stres, ciden i holi, ciden i mržnja, aven te manga amen. Fi emanillah, mangava tumen Allaheske ko anav. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, džemati muslimin.